Donc اليوم nouveau test drive مع Polo 4 chevaux. 4 chevaux, cinquième génération. On insiste, c'est la cinquième Polo génération. 5، باقي 5. 5، حتى بال restylage راهي 5. باقي 5. Voilà. تحبوا تسميوها 1 ou 2، ما يسالش، على راحتكم، ما يسالش. Donc la motorisation في الشعبية، c'est le 3 cylindres litre 60 chevaux. حبينا juste نشوفوا les performances نتاعو. Donc en fait on a profité de l'occasion باش on teste الكرهبة الشعبية اللي هي déjà peut-être beaucoup de gens se demandent par rapport à la puissance du moteur، mais فرد وقت زاد pour clôturer un peu الموضوع، on va essayer de clôturer un peu الموضوع نتاع ال moteur litre 3 cylindres نتاع البولو اللي هو 75 chevaux في ال version 5 chevaux، اللي هو normalement il est 4 chevaux. لا، في ال cas نتاعنا احنا في تونس، au niveau législation c'est 4 chevaux، mais معناها quoi، مش في الريجيم نتاع 4 chevaux. فهمت؟ معناها مش في الريجيم نتاع شعبيه، donc اللي جات في الريجيم تاع الشعبيه اللي هي اللي احنا l'entrée de gamme Trend. Voilà. 60 chevaux. Donc l'équipement, c'est un équipement standard. Donc كما تعرفوا في ال Trend c'est deux vitres électriques, autoradio tactile. المرة هذه ça va. Voilà، نشعلوه. Voilà، donc المرة هذه تنحاو المشاكل نتاع ما عنديش poste. ما عنديش poste وعندي نقبة ونحط فيها poste standard. Donc كيما احنا حكينا في d'autres vidéos، donc on privilégie ديما le poste d'origine في الكرهبة على ال réception audio، وفرد وقت يحب هذا يبدا فيه la prise USB ولا une carte SD كيما في ال cas هذا. Donc هنا نجمو نعملوا، عندنا petite fente carte SD، نجمو نحطوا فيها musique et autres باش نجمو نقراو مع le poste. Donc climatisation بالطبيعه. هنا تمشي climatisation. Déjà. Donc هنا justement on est en train de tester la voiture وهي تمشي la climatisation كيما تفاهمنا déjà، تفاهمنا toutes les voitures populaires كي باش نجربوهم la climatisation تمشي تمشي. باش نشوفوا en termes de performance شنو تعطي. Voilà، فهمت؟ Le comportement moteur بالضبط بال climatisation هي تمشي، معناها باش ما برا نكونوش اعطينا شويه accélération. Juste نفتحوا ال virage، بعدين كان نسمعكم الصوت. الشحروره. الشحروره. هي مش شحروره، en fait يعيطوا لها la fourmi de Wolfsburg هذه. Voilà، النماله. نمالة فولسبورغ. نجم. Donc عندنا هنا déjà احنا on est à 90 km/h déjà، au niveau insonorisation نجموا نسمعوا شويه. هنا ce qu'on regrette un peu، ثم un indicateur، juste parenthèse، ثم un indicateur de changement de rapport هنا. Donc قاعد quatrième، قاعد يقول لي بدل cinquième، comme انا voilà بطل خاطر عرف لي انا راسي صحيح. Mais à part هذاك on regrette un peu اللي ما ثماش l'ordinateur de bord في الكرهبة. C'est un peu زاد على خاطر ما ثماش، على خاطر y a avec les commandes au volant، donc ça va coûter. تي اما l'ordinateur de bord احنا هنا ماك شفت عندنا الوحده. Donc هنا عندك on peut suivre. les fonctions، هنا عندك هنا فيه Ah oui, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. ما عادش حاجتنا بال ordinateur de bord. Voilà, l'indicateur في الوسط مع Voilà، هنا يعطيني Ah, bah, quoi, on n'a pas besoin particulièrement من l'indicateur في الوسط. Voilà. On suit les consommations الكل في l'autoradio اللي هو il fait un peu ordinateur de bord et autoradio. Donc autoradio, lecteur CD, CD non, CD si, CD et MP3 ou à travers la la carte SD، ثم la carte SD. La carte SD. اما فيه البلوتوث فيه. Donc هو من معناها honnêtement احنا حبينا اليوم نخرجوا في الفيديو نتاعنا بولو اللي هي اللي قبل هذه بالضبط في ال système تاع الشعبيه، donc البولو اللي نسميو فيها في تونس sept، اللي c'est la Polo 5 en fait، mais première génération. باش نبداو منها هي الحكايه. حبينا نمشيو نبداو بها هي الحكايه. Déjà حتى au niveau comportement moteur، انا honnêtement انا je suis un conducteur de Polo وطبيعي je suis pas du tout dépaysé. ثم juste un aspect اللي واحد لازم يسنس روحه به شويه، هو un peu حكينا déjà قبل في d'autres motorisations، le changement de rapport. معناها في des motorisations صغار avec des puissances صغار، on est obligé de changer les rapports. ماهيش مش بدعه، c'est pas حاجه جديده. C'est pour exploiter au mieux Voilà. معناها les plages de du régime، voilà، نتاع ال régime couple moteur. Couple moteur. على خاطر ثم un problème، هو شنو هو؟ Comme c'est pas assez puissant comme motorisation، toutes les motorisations اللي هما في ال catégorie هذيك بعضهم، comme c'est une motorisation de 60 chevaux، donc tu peux pas avoir un couple كبير في كل بلاصه. هي 95 نيوتن متر معناها. تخربش تلوج عليه في ال régime moteur، donc c'est pour ça que انت تعاود ترجع tu rétrogrades وتعاود تاكسيليري باش تنجم تطلع في ال régime. Donc ensuite avec احنا هنا avec on est à 90، donc quatrième. Climatisation نعاودو نخدموها juste خاطر سكتت. Voilà. نمشي. نمشي. Voilà. Donc هنا on est à 130 à peu près. Le niveau sonore. Et en fait, respectable. Il faut un peu معناها pousser, cravacher un peu le moteur اما يطلع. Voilà. احنا déjà on est trois, hein, trois adultes في الكرهبة. وثم حاجه اخرى زاد لازمنا نفهموها شويه، هي شنو؟ هي un peu c'est il y a une différence ما بين le 3 cylindres هذا و le 3 cylindres اللي قبل. هي شنو هي؟ برشا عباد باش يقولوا لا، الاخر خير، كذا وكذا. Bon, الاخر l'ancien 3 cylindres, on va dire, les régimes moteur نتاعو، les régimes d'obtention de couple maxi وكل اقل من الريجيم اللي هو في الكان تاع الموتور هذا. اللي يجرى هو شنو؟ هو en fait tu es obligé de monter un peu dans les tours pour chercher le couple. باهي، باش تقول لي انت انا باش نطلع في les tours, donc باش ناكل برشا، je vais consommer du carburant. C'est normal. باش نقول لك انا شنو تلوج انت ساعات؟ C'est une voiture qui est mi-ville, mi-extra-urbain, donc déjà انت ما تحتاج لل K هذا كان في l'extra-urbain، وفي l'extra-urbain ما تحتاج كان في les accélérations, mais في ال cas standard, voilà, c'est les reprises، احسن même reprise. اي، او زاد باش double خاطر c'est ça. اي. ساعات خاطر reprise مهمه في ال K هذا، مهمه على خاطر justement tu as besoin de couple باش نجم تدوب. اي، خاطر العباد يخافوا sinon على كاميون، يخافوا كي يبدا motorisation sous-motorisée, donc ما يسمى بال sous-motorisation، فهمت؟ اما aussi on exploite بالكدا les plages، معناها التبديل automatiquement ماكش باش تخاف وباش تتعدى، faut pas hésiter. Donc باش نحكيو على من برا، réellement حتى شيء متبدل ما بين في ال cinquième génération. Juste كالعاده فولكس فاجن ما تحبش تعمل برشا des modifications ما بين الموديل اللي قبل ولا، donc quelques retouches هنا au niveau تاع l'optique القدامي، ال bouclier تبدل هنا، c'est des معناش C'est des enjoliveurs. C'est des enjoliveurs. En plus هنا الوحود ماهوش مدهونين هنا في الاكحل هاك ما تظهرش، اما répétiteur. شوف هنا ال qualité نتاع ال répétiteur. هاي اللي هي نعرفوها déjà من حتى اللي قبل، حتى اللي جنا L'indicateur اللي انت تشوف من داخل est-ce que يشعل ولا ما يشعلش. من قبل ال stylage هكا. اي، لا ما تبدل حتى شيء réellement نحكي. Mais هو honnêtement, c'est bon, c'est un peu regrettable اللي ما يجيبوش ال rétroviseur مدهونين، خاطر ما نتصورش que l'option elle va coûter aussi cher que ça راهو، mais bon. Bon، في الاكحل خذها كحله. اي voilà، الناس الكل خذوها كحله البولو، اي. Réellement وزاد حتى هنا ال bouclier اللي تبدل، ولاو ثم هنا les catadioptres ولاو في ال pare-chocs، كانوا قبل في الوسط هذا. عكس الاضواء. عكس الاضواء، وهنا هو بيدو تبدل اما شويه. Déjà نشوفوا القصه الصغيره هذيك ما كانتش ثم قبل. كان continu، الضوء عامل كيما ال continu. Globalement واخر شويه juste نشوفوها، globalement هي متبدل حتى شيء، معناها c'est des évolutions en finesse. D'accord, donc في service نعملوا نطلع على ال coffre. Le coffre حتى بعد ال restylage, donc c'est le même coffre, donc il y a rien qui change. Donc ثم الوحود تعلق حاجات. ولا ثم des crochets باش تعلق un sac ولا حاجه كيما هكاك. Banquette ماهيش fractionnable, d'un seul trait. Voilà, كي نهبط شنو يولي عندي؟ Voilà، شوفوها من هوني. Sachant que bon، هو توا normalement si en fait si l'importateur جاب le double plancher اللي موجود في البولو، on peut avoir un plancher plat، خاطر en fait l'assise de la banquette تطلع وتهبط ويهبط ال dossier ويولي la banquette plate. Mais هنا bon, comme on n'a pas de double plancher, donc حتى si on l'a si اما هنا Juste نوريها. كان l'assise. Voilà، شوف هنا هكا، donc نعملوا l'assise هكا ونهبطوا la banquette. استنى تنجي من غادي. Voilà، هبط هبط معايا. Voilà، نهبطوا la banquette, hop، تولي plate mais sans le double plancher. يلزم هذاك هاكا عندك سكتو déjà غادي. Si on n'a pas le double plancher, justement, ça sert à rien. Bon, ça sert peut-être, خاطر مستوي، خاطر حتى au niveau bagage وكل c'est bien. Mais c'est pas ça. Non. Mais voilà, la banquette. Bien sûr, كالعادة un détail. On note que ثم le triangle الداخل هاكا غاديك عنده un compartiment avec deux crochets spécifiques اللي هو donc غاديك موجود. انت الضوء عندك هنا clignotant هكا؟ اي. صغير هكاك؟ اي، صغير هكاك. اه، ما تبدلش réellement. تبدلش برشا. برشا برشا برشا. كاو donc نعملوا l'intérieur برا نمشيو غاديك. هنا عندنا siège اللي réglable en hauteur، حاجه باهيه هنا بالنسبه لفولكسواجن. ال volant كيف كيف، il est réglable en hauteur et en profondeur. Les vitres électriques à impulsion, طلوع والهبوط زوز. عندي fermeture هنا من داخل، وعندي هنا réglage des rétroviseurs معاهم، ils sont chauffants. هنا شوفوا هنا dégivrants chauffants dégivrants. Sinon هنا الوحدات. ال boîte à gants ما تبدلش الجمله. Boîte à gants هي c'est la même boîte à gants. Par contre هذول ما كانش عندي، انا ما عنديش. هذاك اللي عندك هذيك. عندي هذا. اما par contre هنا نشوفوا ال volant بال méplat، عندك منه انت؟ لا، ما عنديش méplat. Voilà, donc عملوا لك ال méplat. Voilà, la première génération تاع البولو 5. Voilà. كما كنا نحكيو قبيله شوي. بعد عندنا هنا زاد les compteurs ولاو بال cerclage. Ah oui, justement. Donc en fait, c'est un peu le système تاع l'Ibiza اللي كان في l'Ibiza وقت اللي l'Ibiza تو ما عادش فيها. اللي l'Ibiza تنحى ولا كيما البولو اللي قبل، والبولو ولا كيما l'Ibiza اللي قبل. ولا عند ال cerclage هنا. هذول في les finitions اللي يكبر هنا هذوما chromés. J'imagine، اي، j'imagine، اي. Donc هنا كيما قلنا قبيليك عندك température كبيره على الاخر باش تفهم. سخانه، الدنيا سخانه في تونس. Voilà. Sinon réellement هنا نشوفوا شوش عندنا. ما عادش عندنا كيما قبل l'ordinateur de bord pour باش يوليو les commodos، خاطر les commodos زاد جدد. هذوما les commodos جدد، donc باش ما يكونش عندنا les commodos فيهم الوحدات ويقعدوا هكا مزيانين. ولا obligé باش تولي ثم commande volant. Commande volant. Donc عملوا هنا كل les commandes تاع l'ordinateur de bord. Voilà, كيما نشوفوا. Donc l'autonomie, on peut réinitialiser depuis le départ. Longue durée هذا معناها على اكثر وقت برشا. هنا bon كرهبة جديده هنا 230. Voilà, 230 كيلومتر. تو احنا قداش احنا هنا؟ شطر. اقل شويه من شطر ال réservoir، خاطر مقبله وهي شطر و donc لا لا لا، ولا اكثر شطر ال réservoir. En tout cas هنا on est à 230. Bon احنا اسمه شطر réservoir امان. هي شطر réservoir هذاك، صحيح. اكثر. Donc هذه la moyenne donc هنا. Voilà, on est sur du 7,5, 7 6 7 6. لا، خاطر في ال ralenti عندنا برشا في ال ralenti. وزاد عندك حاجه اخرى، خاطر comme c'est une voiture de test drive, donc تتساق. بطريقه des petites distances. Voilà, des petites distances وفي ال parking وكل، donc c'est un peu normal que la consommation هكا. باش نرجع هنا Windows. اه démarrer، menu démarrer. Voilà، انزل على الاخرى يطلع لك شنو تحب. يقعدوا. Voilà, donc نجموا Think Blue. اه، Think Blue زاد. باش كان تقعد عاقل. Voilà, roulez doucement, passez les vitesses à temps, faites le plein de tata. هذا c'est de la littérature. هذا en général وقت تستنى في مرتك في الكرهبة. تقعد تلعب. تقعد تلعب بهذايا وتقعد تقرا فيهم هذوما، توسع في بالك هاكا تاك تاك تاك. ان شاء الله ما يبداش معاك صغير بركه يفزد لك الحكايه الكل، فهمت؟ Bon, l'avantage مش كيما Windows تفسخ شيء هون. نرجع، sinon عندي statut du véhicule. Voilà، نشوفوا فيه بولو صغيرونه، وهنا s'il y a un problème. Sinon اللي حاطينها لازم يعطيونا des jantes. Normalement ما فيهاش antibrouillard، فيها antibrouillard زاد، اها، اما ال rétroviseurs مش مدهونين. في المانيا زاد عملوا لهم هكا زاد. Donc هنا عندنا par contre, justement, pour revenir au sérieux, عندنا quelque chose de très important. اه، l'ESP. اللي هو l'ESP، اللي هو je dis très important. هو راهو y a plein d'autres voitures اللي فيهم l'ESP. احنا شفناه في 108. اما صغير. وفي ال C1. فهمت، موجود. مش جابوه تونس؟ لا لا لا، جابوا ال modèle d'homologation الاولاني فيه. ما فيهش. OK, donc ben c'est un point à noter en tout cas اللي هو l'ESP في ال cas هذا. Donc عندك هنا، donc هنا l'ESP, on peut l'activer, désactiver. ولا وحاجه اخرى. زدنا ال Clio ما جربناهاش. اي، ما نشوفوا. لا لا، ما قلتش انا la seule, c'est un point à noter. ومن بعد عندنا هنا، donc هنا كان ثم alerte de vitesse وكل شيء نتاع pour les pneus hiver كانك équipé de pneus hiver, c'est pas notre cas. Donc هنا عندك هنا le réglage نتاع les cadrans. نشوفوه هذايا. Donc لحظه، نطفيو الضوء باش تشوفوا شنو هو la différence. دقيقه بربي. Voilà، شوفوا هنا. اللي قبل كان هنا. Voilà, la petite molette اللي كانت غاديك مع ال réglage تاع ال site تاع les phares ولات en fait électronique في وسط ال poste. هو en fait juste باش نفهموا بعضنا مليح كما قال الاخر. شنو نفهموا من ال détail هذا؟ هو نفهموا اللي le poste ما عادش c'est un autoradio multimédia, il est connecté à la voiture. خاطر là on est en train de commander la voiture à travers l'écran هذا. L'interface هذيك. Voilà, اللي هو c'est une information très importante. وهو شنو في ال cas تاع Volkswagen, justement, c'est ce qui est en train de se passer. هما كيما ال restylage اللي شفناه تاع Golf 7 récemment, en fait اللي يجرى C'est technologique. صحيت, c'est beaucoup plus à l'intérieur des voitures, beaucoup plus à l'extérieur, beaucoup moins à l'extérieur du moins. Donc déjà à l'extérieur ترى هي ما تبدلتش برشا. تقول انت شنو يا اخي اش عملوا؟ هم يعملوا حتى شيء. En fait, هما réellement ils refont la voiture en intérieur باش ينجموا في ال génération اللي بعد c'est beaucoup plus facile يخدموا كان على ال design يوليو déjà. Donc en fait يعملوا une migration en deux temps, خاطر كان يعملوا un restylage و quelques équipements يبدلوهم كيما جات يتحصروا في ال passage de génération génération. على برشا خدمه. في voilà. برشا خدمه تجي، فهمت؟ يلقى روحه في فرد مره، فهمت؟ برشا خدمه فرد مره, c'est pas évident. هنا par contre, ce qui est regrettable في ال Polo و depuis le temps انا قلت déjà يمكن عندي 10 سنين, voilà, y a pas de petits spots de lecture وما ثماش plafonnier arrière اللي هو vraiment c'est désagréable الحقيقه. معناها bon النجم هي c'est une très bonne voiture, mais كان تزيد les détails هذوما تولي une superbe voiture. ماهيش سوبر، مش Skoda عاد superbe. اه تبدل من غير ما ترجع. تبدل station, voilà، من غير ترجع ميديا باش تنجم تقعد ديما تشوف في راديو. باهي باهي باهي، فيها أربعة، quatre. 4 plus 2 apparemment. 4 plus 2. فيها apparemment 4 haut-parleurs. لا، فيها 4 haut-parleurs، جربت قبيلك على اي، فيها 4 haut-parleurs و apparemment معاهم 2 tweeters اللي هما صغيرونين نشوفوا فيهم هنايا. OK, donc la finition grosso modo ما تبدل حتى شيء، ما تبدل حتى شيء. هنا les plastiques بدات شويه خير شويه من اللي كانوا قبل. Au niveau ambiance, vous serez pas dépaysé, mais par contre c'est ثم برشا عباد يقولوا لي austère ومنظمه برشا وكل. C'est à aimer، معناها c'est des habitacles qu'on aime. عندك حاجه اخرى très importante في الفولكسواجن، حكينا شويه في التيغوان، هي malgré la lacune تاع les équipements وكل، l'ergonomie elle est là. وين تحط يدك تلقى les boutons موجودين كما شفناها في التيغوان معناها déjà. عندك les vide-poches هنا غادي، داخل ثم نقبه. اي، ثم نقبه ديك العاده و déjà éclairée النقبه، تشوف تشعل، هذاك مش. وهنا عندك des petits rangements. Donc عندك هنا les vide-poches اللي تعرفوهم في ال Polo depuis le temps. Déjà ال Polo عندها تو 9 سنين pratiquement في تونس. عندك هنا le porte-gobelet اللي هو ينجم يكون تحط فيه cendrier زاد. Par contre ال cendrier صغار، معناها كانت عندي انا الموديل كبير، اي، الموديل طويل هذاك كبير تاع برشا دخان هذاك. هنا عاملين petite finition laquée هنا، هوني زادوا هذه، ما عندكش من هذه؟ انا ما عنديش من هذه، اما هذه chromée عندي انا، ماهيش laquée. هنا en fait هنا خير من اللي عندي انا. باش نقول لك علاش خير، انا راه اللي خير en fait soit chrome soit laqué. ما تبقاش تعطيني شويه كروم هوني شويه laqué هوني، اعطينا خويا مره واحده. اما bon هنا عندي les ouïes زاد بالكروم، les ouïes، لا مش les ouïes. لا لا. لا لا، مش بالكروم. كان هذيك بركه عندي. هذيك كهو بال chrome. Voilà, donc توا مرة نحينا جمله واحده. Voilà، ولاو برشا les inserts. نشوفوا ال compartiment moteur توا. نعمل طلع، نعمل طلع على العصفور. Donc هذا ال capitonnage موجود. اول مره déjà ما كانش هو. اللوطه مغلف. Donc لا، هذاك عندي. لا لا، ما احكي معناها موجود. اي، ثم un cache-moteur موجود وثم هنا un capitonnage كيما نراو، فهمت؟ ان شاء الله في تحت شويه الضوء هذيك قدام الدنيا شويه، ان شاء الله ما تستناش من ان شاء الله نشوفوا بالكدا. Donc هنا c'est le 3 cylindres اللي كنا نحكيو عليه، c'est le nouveau moteur, donc Hydra MPI. Multi-point injection. Voilà. Voilà. On retrouve un peu tous les accessoires اللي هما موجودين حتى في ال génération اللي قبل. La protection تاع ال batterie بال le petit tissu هذاك. هو honnêtement L'accélère فوق في ال vide. قداش خلطت؟ لا، اخذت ال maximum، سخونه ما خاطر. هكا ما يفوتش. Voilà, en tout cas, هذا c'est par rapport au compartiment moteur plus l'habitacle. Donc voilà. عندنا حاجة نشوفوا أخرى؟ منظرها global في الليل كيفاش. Voilà. هكا, merci. À bientôt. À la prochaine. À la prochaine. Juste le petit حبينا test. Parenthèse مع انه هذا هو Donc, المفتاح. Voilà, هذا مفتاح البولو في ال version 4 chevaux. و la petite astuce historique نتاع فولكسفاجن كالعاده هي تطلع الشبابك بالمفتاح. اللي هي بالحق تحفون خاطر ما ترجعش الكرهبة ترسيك. Voilà, المفتاح donc. Donc Voilà. تسكر. Voilà. ونقعدوا نازلين. وشبابك يتسكروا. Hop, وزاد voilà. عندك حاجه اخرى في الصيف كي تبدا الدنيا سخونه برشا وكرهبة سخونه برشا تقعد نازل. Ça fait معناها في sortir السخانه اللي في الكرهبة كل Voilà, طون. باش تفرهد الكرهبة باش ما تطلعش في وسطها تقعد. Voilà, وانت في كوشه. En attendant, فولكسفاجن تزيدنا climatisation تخدم وحدها والموتور يخدم وحده. يا اختي ركب لها panneau solaire في سقافها. Voilà, وتولي اودي A8 من عام 98. Voilà, merci. Allez, هاي. À Bye. Plus. Bye.